Cho yo tao YouTube eh. Sai YouTube ya ba mu subscribe eh. Mò lo. Thay nè rồi. Tao li hai nó nè. Ô, nón dế mua xía tê tê.